Manakala kita meletakkan sesuatu bukan pada tempat dia, menyerahkan sesuatu bukan pada tempatnya, kata Nabi, tunggulah masa kehancurannya. Hancur. Macam, maaf ya, kadang-kadang orang-orang pergi berhaji atau pergi berumrah, bukan lagi ikut ustaz, dah ikut selebriti. Kan ini menyerahkan tidak pada tempatnya. Hukum tidak tahu. Kalian tengok itu yang pergi berhaji ke umrah, kadang-kadang tengah tawaf pakai selfie begini. Itu tahu tak hukum batal tu? Batal kan? At-tawafu kas-salah. Tawaf itu sama hukum dengan salat. Inta sekarang salat, inta selfie, boleh enggak? Tapi itu sekarang berlaku. Jadi ini sudah mulai ya. Jadi saya bilang, kalau sudah menyandarkan sesuatu itu bukan pada ahlinya, hancur. Apa nasihat untuk orang-orang muda ni? Nasihat dan harapan nenek atau nenek-nenek semua yang ada dalamnya, harapan semua supaya dengar ibu bapa, biar kelakuan baik, jangan neraka dengan orang tua, hormat dengan orang tua. Itu muda kan, nanti orang tua kalau tak tahu, orang tua boleh ajarkan hormat pada orang tua. Buat baik kepada semua kawan-kawan dan kepada semua orang. Nah, jangan buat jahat. We are give respect and take respect lah, the first thing. Yang pertama, kesabaran. Yang kedua, kejujuran. Yang ketiga, keimanan. Jangan lupa buat ibadah, jangan lupa sembahyang. Kita mesti nak beriman pada Allah. Tetapkan kita punya iman. Yang keempat, jangan cakap bohong. Yang kelima, keyakinan. Itu saja. Untuk anak-anak muda, bercakap biarlah jujur. Yang keenam, jangan cakap bohong. Kejujuran mahu dan keikhlasan pun mahu. Apa harapan ini untuk orang-orang muda ni? Harapan orang muda? Orang muda-muda enjoy lah. enjoy life lah. Kalau kita ingat selalu pada perintah Allah dengan ibu bapa, mesti Allah sayang kita. Betul. Tak kira kita orang muda ke orang tua, mesti Allah sayang kita. Itulah harapan saya. Beri nasihat kepada orang yang lebih tua atau yang lebih muda. Kasih dia buat baik, jangan buat jahat. Itu saja. Baik, Assalamualaikum. Kita bertemu sekali lagi dalam bahagian yang ketiga bersama yang berbahagia Ustaz Ahmad Hari. Seronok sangat-sangat berbual dengan beliau. Wah, ini salah satu permintaan ada. Ini daripada penonton-penonton di Sautuddin, our next guest. Ada yang mengatakan macam, Din, pergilah jumpa ustaz-ustaz legend macam Ustaz Ahmad Hari, Ustaz Pasiri Maulan, ustaz itu. Nanti saya akan cari satu persatu, insya-Allah. Ustaz-ustaz legend di Singapura, masya-Allah. Dan Ustaz, saya dah temu ramah, ramai, antara 20 lebih orang lah, tetamu-tetamu. Alhamdulillah. Baik selebriti Malaysia lah, ustaz-ustaz influential, berpengaruh di Malaysia, di Singapura. Dan ni sekarang nak pergi ke Indonesia, Ustaz. Nanti saya nak cari ulama-ulama Indonesia. InsyaAllah. Tapi itu nanti. Tapi salah satu, ni cerita saya, cerita benar. Minggu lepas, kita di Malaysia, di Kuala Lumpur, waktu tu malam, Ustaz, dengan Saiful Apek. Saya rasa mungkin orang dah tengok pun. Ni episod Saiful Apek. Waktu tu malam, dia punya tempat cantik, Ustaz. Dia tempat botanical garden. Dia macam garden gitu. Saya tengah berbual ni, belakang ada pokok pisang. Pokok pisang. Sekarang video kamera-kamera zaman sekarang ni canggih kan? Dia boleh detect muka tu. Detect muka. Jadi kamera tu detect muka saya, detect muka Saiful Apek. Lepas tu ada satu detect lagi kat belakang. Tak tahu siapa. Kawan saya dah seram lah. Tapi dia rekod. Dah habis kan, dia cakap, Din, aku ni cerita lah, alamak, macam mana seram. Dia tak nak cerita lah. Tapi rupanya balik, baru dia bercerita yang ada orang ketiga mendengar. Jadi persoalan saya, untuk menenangkan hati dia, saya bantai cakap, jangan takut-takut. Sebab benda ni mungkin jin Islam nak dengar. Kan, sebab kita berbicara tentang agama dengan Saiful Apek, walaupun dia pelawak, tapi dia ada nasihat-nasihat yang baik. Alhamdulillah. Persoalan saya untuk Ustaz lah, adakah benar jin pun ada juga
kadang-kadang ada dekat masjid, ada di luar masjid, ada dalam masjid. Ustaz pernah tak bertemu dengan jin ke, ataupun bagaimana tadi statement saya tu betul? Ya, kita orang Islam wajib beriman dengan yang gaib ya. Oh ya. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Yang gaib itu mana yang tak dinampak oleh mata, juga barangkali tidak boleh dicerna dengan akal, ya gaib ya. Tapi dengan adanya iblis tu, Al-Quran sebenarnya memang ada ya. Ya. Banyak Al-Quran sebut syaitan, sebut iblis. Bermana benda itu ada. Okey. Cuman dia bukan benda yang harus dipercayai. Dia tidak percaya. Kita tahu bahwa itu harus yang dimusuhi. Wala tattabi'u khututis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya. Tapi walau bagaimanapun kita mesti percaya ada makhluk itu. Nah, cuma kita tidak boleh mengikutnya, malah kita mesti menjadikan dia sebagai musuh. Ada orang tak mana ada syaitan, mana ada iblis. Jangan. Al-Quran bilang syaitan, iblis ada dalam Al-Quran. Benda-benda gaib tu ada? Ada. I see. Ustaz pernah kena ganggu-ganggu tak ada? Saya enggak tahu. Dia yang namanya setan-setan ni yang banyak mengganggu setan manusia aja. Setan itu enggak. Setan benaran enggak, tu tak payah. Ya. Baik. Jadi korang boleh tengok episod sekali lagi. Lepas tengok Ustaz Madari, boleh tengok Ustaz Saiful Apik. Ustaz Saiful Apik. Tak tahu dia dekat mana? Dekat yang ni yang pokok belakang-belakang pokok tu Syafiq. Ya, tapi nanti bukan kita nak cerita tu sangat. Tapi benda tu berlaku. Ya. Kesian assistant producer saya. Pasti. Dia menggigil-gigil. Tapi tak menggigil lah, tapi dia macam bertahan. Kan. Baik, tapi insya-Allah lah kat sini tak ada apa-apa, dekat masjid kan. Kita bersama dengan Ustaz Madari sekali lagi. Sekarang ni Ustaz Madari masih lagi aktif mengajar, Alhamdulillah. dan sebagainya. Ya. Di mana selalunya Ustaz? Oh, saya mengajar merata, Beb. Macam tadi pagi saya mengajar di Masjid Al-Iman. Malam ini saya akan mengajar di Masjid Istighfar. Masya Allah. Besok lagi paginya di Masjid Al-Khair, petangnya Masjid Mawaddah, malamnya di Masjid Istiqamah. Artinya saya satu hari itu 3 kali. Pagi, tengah hari, malam. Daripada 30 tahun macam itu? Ya. Jadi saya sering bilang dengan teman-teman, kalau Anda mungkin bekerja 1 bulan 30 hari. Saya 1 bulan 90 hari. Sebab apa? 1 hari 3 kali. Oh, iyalah. Betul tak? Nah, itu aja. Tapi itu yang standard 3 hari. Ada yang... Kadang-kadang ada ekstra lagi. Mungkin malam ada ceramah atau ada forum, macam-macam lah. Mana datangnya kekuatan Ustaz untuk berdakwah, Ustaz? Sampai sekarang Ustaz dah pun umurnya... Yalah 18 tahun. Umur dah 60 lebih ni. Kekuatannya datang macam mana, Ustaz? Ya, saya rasa kekuatan ini barangkali tak lain tak bukan daripada Yang Maha Kuasa jugalah. Cuman kadang-kadang ada je bukan inta ya tanya. Yang lain juga. Ustaz, boleh tahan ya? Ya. Sebab contohnya ni yang membawa saya kan ada orang mengantar saya kan. Dia sendiri pun hanya sekedar mengantar. Mungkin dia boleh duduk kona tidur, tapi itu pun dia rasa capek. Jadi macam mana Ustaz yang begitu? Jadi ini semuanya ini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Barangkali intan surullah yang suruhkum lah. Manakah kata tolong Allah, Allah tolong kita aja. Itu aja akhirnya Allah Taala. Bagus kalau kita buat dakwah ni macam tak kisahlah. Dan sudut mengajar ataupun walaupun recording kadang saya penat juga Ustaz macam lama penatnya. Tapi bila saya tengok muka Ustaz Madari dekat Google tu saya macam, weh, Ustaz Madari dengan aku jauh beza ni. Ustaz Madari ada dia punya tenaga tapi dan apa nasihat Ustaz untuk ustaz-ustaz yang baru? Cabarannya pasti berlainan. Termasuk anak ustaz sendiri juga sebagai seorang ustaz ni. Ada tak nasihat ataupun pendapat ustaz lah tentang penceramah ataupun asatizah yang baru ni sekarang? Sangat bagus ini persoalan generasi-generasi penerus ni ya. Dan sekarang ni umumnya di Singapura ini asatizahnya sudah yang namanya yang dah tua tu sudah hampir tak ada lagi lah. Hanya boleh dihitung dengan jari. Jadi yang banyak sekarang ni tampil ke depan ni yang muda-muda, termasuk juga Inta masih muda. Saya pesanlah dengan anak-anakku istilahnya, masih anak-anak, bagi saya masih mereka anak-anak lah ya. Belajarlah dengan tekun. Kemudian yang paling penting sekali menanamkan sifat ikhlas.
Ikhlas. Ikhlas itu penting sekali. Kemudian yang kedua, belajar dengan pengalaman yang tua-tua. Jadi saya perhatikan anak-anak muda sekarang ni, ustaz muda ni, dia terbalik saya perhatikan. Yang tua-tua ni dia mau ketepikan. Mau diketepikannya, dimajukan kawan. Tidak masalah. Tapi jangan kau buang yang tua-tua. Macam kita masak gulai juga. Perlu muda, perlu tua. Pucuk ubi perlu muda, tapi kelapa perlu tua. Oh, Betul nggak? oh iya. Kalau kelapanya muda macam mana? Ada santannya. Okey. Ya, faham. jadi macam kita menggulai di belanga juga lah. Campurkan yang tua dengan yang muda. Baru enak makannya. Tapi kalau semuanya muda, pucuk ubi muda, cabai muda, kelapa muda, apa jadinya? Tak jadi. Jadi dengan adanya percampuran itu tadi, menjadikan enaknya di situ. Itu satu. Yang kedua, anak-anak muda bagus ya. Tapi dia mesti ada, saya katakan tadi, belajar kepada yang tua. Macam umpamanya dia berjumpa dengan kita, macam mana resepi ini. Sebab kalau kita belajar balaghah pun, balaghah itu muqtadal hal dan mesti belajar kan. Sekarang anda bicara dengan siapa? Pembicaraan itu apa? Kadang-kadang ilmunya boleh tahan ya. Tapi kadang-kadang dia berdepan dengan orang tua, kurang. Kurang dia punya connection dengan orang tua, kurang. Ya. Nah, itu masalah. Oh. Jadi saya nasihatkan kepada mereka, ya pertama sekali tadi ikhlas itu mesti. Ya. Jangan, maaf ya, jangan kita mau terlalu populer. Apa populer? Terlalu viral, atau viral, lalu tembok-tembok pun dilanggar juga istilahnya. Jangan, nanti patah kaki patah hidung. Demi untuk viral juga. Nak bayar punya pasal, jangan. Pelan-pelan. Macam kita mendaki tangga lah, step by step lah. Tak boleh tu nak melonjak ke atas. Baik. Jangan ada rasa kita nak, orang ini mesti kita nak ketepikan, jangan kita majukan. Itu salah. Niat, ini bukan berniaga, ini agama. Mesti pahamkan itu. Ini agama. Jadi kalau inta nak mencari populer di segi agama, cari. Allah sendiri akan angkat martabat inta. Dengan cara apa? Keikhlasan itu. Kata Nabi, orang alim pun celaka, Beb. Ya, orang alim pun celaka. Yang tak celaka itu orang ikhlas saja. Jadi pahamkan, tanamkan ikhlas itu dari awal dini sekali. Itu kunci utama. Apa maksud Ustaz? Orang alim pun celaka, Ustaz? Kadang-kadang orang alim celaka, kadang dengan ilmunya dia sombong. Nah itu. Masya Allah. Nah, jadi makanya kecelakaan itu bukan kalimnya itu, kesombongannya itu. Kenapa dia sombong? Sebentar ikhlas. Maka kata Nabi, illal mukhlisin, terkait orang ikhlas, itu yang orang yang selamat. Itu satu nasihat untuk para asatizah yang muda lah. Ya. Semoga dapat mesej ni sampai. InsyaAllah. Dan semoga sama-samalah asatizah kita yang muda ni dapat mendengar orang-orang lama, teguran orang-orang lama dan sebagainya untuk kita, untuk kebaikan kita juga sebenarnya Ustaz. Tapi satu lagi, mungkin apa pendapat Ustaz terhadap penonton-penonton pula? Yalah, sebab kadang-kadang kita ni orang biasa Ustaz. Kita kadang-kadang mengikut je ustaz-ustaz. Mana yang rasa famous kita ikut je. Sebab dia famous. Kan? Tapi kadang-kadang kita juga ternampak ustaz-ustaz ataupun contohnya dikatakan ustaz tapi pengajiannya udah salah. Udah salah begitu. Oh, saya dah kat Indonesia sikit. Ya. Sebab saya suka makan tempe Ustaz. Nah, itu dia. Udah salah pengajiannya. Jadi macam mana kita nak tahu ustaz itu betul ataupun salah ataupun gimana? Ya, gimana Ustaz? Ya. Sekarang kan banyak macam tadi itu saya bilang. Banyak yang menonjolkan diri tapi belum masanya dan bukan pada tempatnya. Ini dua perkara nih. Kalau salah jadi salah. Bukan masanya, bukan tempatnya. Belum masa dia lagi untuk nak menyampaikan ilmu. Mungkin ilmu dia ada, tapi tak seberapa. Tapi menggayakan lebih. Jadi orang terpesona. Bahaya. Ya. Maka Nabi pernah pesan, apa kata Nabi? La tanzuru ila man qala walakin yanzuru ila ma qala. Kan begitu? Yang ini kata Nabi, kamu jangan terlalu memperhatikan kepada orang yang bicara itu. Tapi hendaklah kau perhatikan bicaranya. Betul ke tak betul? Jangan main telan saja, fikir. Allah suruh kita fikir. Benar ke tak benar? Bukan main telan begitu saja. Pikir, betul ke tak betul? Sekarang kita lihat. Maaf ya, kita tidak hanya memandang kepada ilmunya saja. Okeylah dia berilmu. Tapi kita nak tengok juga akhlak dia.
Dari ilmu tapi tak berakhlak. Kemudian kita tengok dari segi isi pembicaraannya kadang-kadang ngelantur. Itu banyak itu. Sebab maaf ya, kenapa nih? Sebenarnya dia bukan ustaz sebenarnya. Tapi karena ada orang yang mengangkat, nah itu bahaya. Contoh gini, Beb ya. Ini tolong diperhatikan juga. Kalau bahasa kita sekarang, dia bukan ustaz, dia baru nak start. Oh. Oke? Baru nak start. Ah. Oke. Kita orang-orang Melayu nih hati baik tuh. Contoh ini, Inta baru mengajar anak-anak belajar Quran Muqaddam. Bagus kan? Alif bata. Alif bata. Ya. Tapi saya sebagai orang tua murid, panggil Inta Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Ustaz, Waalaikumsalam. Padahal ingat, Inta baru nak start nih. Oke. Jadi nanti masalah timbul, mungkin jumpa Ustadz di tempat majelis perkawinan orang ramai. Contoh ya. Kemudian datang orang lain. Assalamualaikum Ustadz. Yang tadi orang-orang sekitar nih, dia tidak kenal Inta Ustadz. Jadi dikenal tatkala saya datang. Assalamualaikum Ustadz. Orang tengok, oh rupanya Ustadz, rupanya patutlah lain. Kan gitu. Okey. Padahal yang masih lagi mengajar alif bata tu. Alif bata. Oh. Jadi lama-kelamaan itu sudah Ustadz, mana-mana Ustadz. Tadi tahunya daripada saya, kemudian orang lain tahu. Itu Ustadz tahu, Ustadz. Timbul masalah. Aku nak tanya dengan siapa? Aku sedang tanya dengan Ustadz lah. Aku rapat dengan dia, anakku mengaji dengan dia. Ya. Jadi saya sudah menganggap Inta Ustadz besar. Akhirnya persoalan-persoalan agama yang tadi, yang Inta tak boleh jawab sebenarnya, Anda tanya. Dan Anda tidak tahu yang Inta tidak tahu. Ya kan? Tanya. Inta nak jawab, tak tahu. Tak Inta jawab, Inta sudah Ustadz. Ini. Ini yang jadi timbul masalah. Oh. Akhirnya dia jawablah untuk nak mengcover diri dia Ustadz tadi. Padahal dia belum sampai ke situ. Jadi apa? Makanya sebentar ya. Makanya mufti, mantan mufti Sasmed, termasuk juga mufti Bata Bakaram, sekarang Ustaz Nasruddin, itu nasihat tuh. Ustaz-ustaz yang berkecimpung di masjid, dia bagi tahu, Inta tidak boleh menjawab soalan-soalan agama, sebab Inta punya standar baru ini. Itu memang bagus. Ada label dikasih dengan dia. Dan itu juga ARS itu penting. ARS Inta mungkin labelnya mana Inta? Mungkin B, mungkin I, mungkin C. Ya. Jadi itu perlu. Supaya jangan nanti mencelaru ke sana kemari. Yang dia baru start tapi dia sudah melambung tinggi. Jadi, kemudian dibumbui pula dengan gaya-gaya. Itu masalah. Jadi maksudnya ARS ni, dia ada, bagi penonton di Malaysia, ARS ni adalah Asatiza Recognition Scheme Ya. Yang dibuat sebagai pentaulihan sama ada seseorang itu sewajarnya boleh mengajar ataupun sebaliknya. Ya. Saya tak tahu sekarang ni ARS ni bagaimana Ustaz. Jadi ARS ni setiap ustaz ni ada gradingnya. Ada. Oh, jadi grade yang boleh boleh berceramah yang lain. Yang lain. Oh, yang mengajar saja yang lain. Lain. Kalau mengajar pun label pengajaran itu mana? Setakat mana? Fardu ain setakat mana? Oh. Tak boleh melebihi daripada apa yang itu. Jadi ARS ini setiap asatiza akan melalui seolah-olahnya satu ujian. Ya. Peperiksaan begitu. Ya. Untuk menentukan mana grading. Ya. Dan itu bagus. Itulah cara untuk kita nak istilahnya mengkontrol lah. Jangan perkara ni, kadang-kadang kita tengok entah siapa dia ustaz. Dan sekarang kita tengok ya, na'udzubillah tadi. Saya minta maaf lah kalau ada yang tersinggung mana-mana. Agama sekarang tidak lagi pergi kepada orang agama. Sebab kata Nabi, idza wusidal amru ila ghairi ahli fantashirus sa'ah, itu mesti hati-hati. Manakala kita meletakkan sesuatu bukan pada tempat dia, menyerahkan sesuatu bukan pada tempatnya, kata Nabi, tunggulah masa kehancurannya. Hancur. Allah. Macam maaf ya, kadang-kadang orang-orang pergi berhaji atau pergi berumrah bukan lagi ikut ustaz. Dah ikut selebriti. Kan ini menyerahkan tidak pada tempatnya. Hukum tidak tahu. Kalian tak tengok itu yang pergi berhaji ke umrah. Ya. Kadang-kadang tengah tawaf pakai selfie begini. Ya. Itu tahu tak hukum batal tu? Batal kan? At-tawafu kas-salah.
Tawaf itu sama hukum dengan salat. Inta sekarang salat, inta selfie, boleh enggak? Tapi itu sekarang berlaku. Jadi ini sudah mulai ya. Jadi saya bilang, kalau sudah menyandarkan sesuatu itu bukan pada ahlinya, hancur. Jadi ini juga tolong sama-sama kita perhatikan. Bahwa letakkan agama. Dulu guru saya bilang, ingat dia bilang, dunia itu kamu jinjing tau. Tapi agama mesti kamu junjung. Jangan terbalik. Kita agama kita jinjing, dunia kita junjung. Oh, ikut selebriti lah, itulah. Itu bagi saya pribadi ya, saya sangat tidak bersetuju. Faham. Oh, Masya Allah. Ya. Satu pengajian, satu nasihat yang luar biasa. Baik. Ustaz, kalau ada soalan terakhir lah, sebelum kita menutup rancangan ini. Sekiranya Ustaz berjumpa dengan diri Ustaz sendiri, yang berumur 18 tahun. Ya. Contohnya. Mungkin ada tak nasihat untuk Ustaz, seorang yang bernama Ahmad Dahari yang berumur 18 tahun? Ya. Mungkin apa nasihatnya, Ustaz? Ya, nasihat saya macam mana dipesan Nabi lah. Kata Nabi, dimanapun kamu berada, siapapun kamu, isyhadu bi anna muslim. Tunjukkan, buktikan kamu Islam. Tunjukkan, buktikan yang kamu itu Islam. Jangan menjadikan orang bingung. Ini Islam, kata Islam. Tengok nama macam Islam, tapi perangai. Tapi, nah itu. Jangan ada timbul tapinya itu. Jadi dimanapun kita berada, isyhadu bi anna muslim. Tunjukkan kamu itu Islam. Kalau umpamanya, saya seorang guru, tunjukkan ya aku guru. Sebab kadang guru itu bukan hanya waktu saya mengajar guru. Saya di luar juga guru. Betul nggak? Tingkah laku saya, tutur kata saya itu menjadi guru. Bukan hanya setengah waktu saya baca kitab dan jadi guru. Oleh karena itu, tatkala akhlak ini ditanya, saya datang Aisyah mengenai akhlak Rasulullah. Apa kata Aisyah? Khuluquhu al-Quran. Maknanya apa tuh? Nabi itu kalau berjalan bagi Quran berjalan, kalau duduk bagi Quran duduk, kalau cakap bagi Quran bercakap, seterusnya. Bukan hanya di depan tabir, di belakang tabir pun. Itu masalah kadang-kadang. Itu perhatikan. Ya. Dan kita juga orang bertauhid kan, di mana aku diperhatikan Allah, Allah Maha tahu, Allah Maha melihat. Jangan di muka orang ramai kita tunjuk alim, di belakang kita maling. Tak bagus. Masya Allah. Baik, kami ucapkan ribuan terima kasih di atas kehadiran Ustaz dalam rancangan ini. Semoga dapat manfaat dalam menonton rancangan Our Next Guest. InsyaAllah. Saya juga minta Ustaz untuk doakan saya jugalah. Dan juga teman-teman yang sedang menonton. InsyaAllah. Dan supaya dapat istiqamah lah, Ustaz. Saya kadang-kadang takut, Ustaz. Takut tak istiqamah, Ustaz. InsyaAllah. Istiqamah itu penting. Ya. Amantu billahi tsumma istaqim itu perlu ya. Ya. Dan kita akan bertemu sekali lagi di lain kesempatan dengan orang lain juga, dengan asatizah kita yang lain. Beritahu saya jugalah some ideas. Ustaz mana perlu? Ustaz rasa lepas ni perlu saya jumpa Ustaz siapa? Kalau lah saya dapat lagi tambah-tambahan lagi. Dan Inta orang lama. Dan Inta pun jangan silap. Inta bukan hanya sebagai pembawa acara, tapi Inta juga ada seorang pendakwah yang luar biasa. Ini dakwah Inta ini dakwah Inta ini global tau. Inta membawakan dengan cita agama dan ini semua didengar oleh seluruh manusia. InsyaAllah. Seakan-akan dengan ini bukan seakan-akan, dengan adanya projek Inta buat macam ini, dakwah itu lebih luas daripada dakwah yang saya sampaikan. Saya sampai dakwah mungkin hanya sekat masjid. Tapi Inta bawa dakwah sampai ke seantero. InsyaAllah. Mudah-mudahan diberkati dan rahmati Allah, insyaAllah. Amin. Syukran, Ustaz. Barakallahu fiik. Kita bertemu sekali lagi. Laliqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah selesai. So thank you for once again for having this interview, and thank you, Dean, for dropping by our humble home and to learn a little bit about Pertapis Senior Citizens Home. So what am I hoping to achieve from here? We hope that Pertapis Senior Citizens Home will be very much recognized, and we are also looking into expanding our premises, and of course 90% has been funded by our government agencies, but then again we depend a lot of donations from members of public like yourself. There are many unsung and heroes and heroines who have been giving us donations, and thank you so much to each and every one of you, because you all have that soft spot for the elderly. However, we would also need some financial donations, and if you guys are willing, I think that will be very appreciative. That will be very helpful, because it's not for us, it's for the betterment of the home as well as for our elderly. So I really hope we are able to have this active aging concept where in future we can not only support our residents,
but also have other residents, our non-residents, to come in, have a chit chat, have some meaningful activities, have fun. At the end of the day, we are going to be supporting our elderly, and let's show them our love, our support, and recognition that they have been here, and it's one group that must not be forgotten. Thank you. That's all I have.